Seperti ini teman-teman. Di sini adalah incoming atau pipa untuk mensuplai ya, mensuplai air ke dalam tangki. Nah, di sini kenapa Bang? Ya di sini banyak melungker-melungkernya ya. Nah, ceritanya seperti ini teman-teman. Ini tempatnya cukup sempit, jadi kalau boleh dibilang ini kurang gede atau kurang besar tempatnya, karena di sini ada pump, ada filter, ada apa semua ya di sini. Jadi ini tempatnya kurang besar atau kurang gede ya. Jadi ini fungsinya seperti ini. Nah, ini pipa utama ya, ini akan mengarah ke sini teman-teman. Nah, di sini akan mengarahkan, di sini ada istilahnya ini bypass teman-teman ya. Ini nanti akan masuk ke arah sono ya, ke arah sono.